¿Qué tal, Michigan? ¿Cómo están? Muchos saludos. Ahora tenemos a nuestra invitada, la doctora Lourdes Myers, que la vez pasada tuvimos una muy buena conversación acerca del cuidado vocal. Ahora tenemos una conversación muy importante, yo creo que es más educativa para todos nosotros, sobre el cuidado del bruxismo. ¿Qué nos puede decir de eso? El bruxismo es un hábito, es el hábito de rechinar o apretar los dientes. ¿Sí? Okay. Y tenemos que pues, el 80% de la población o aprieta o rechina los dientes. Y están usando guardaboclusal para resolverlo. Existen dos tipos de bruxismo, el nocturno y el diurno. El nocturno es inconsciente. Ahí el que muchas veces se queja es el esposo o la esposa, que está escuchando los ruidos, ¿verdad? Que son, y en esto hay mucho agotamiento muscular, están trabajando mucho los músculos y hay mucho agotamiento muscular. Entonces, el bruxismo provoca que los dientes se desgasten, ¿sí? Y puede ser en mujeres, en hombres, en gente joven y en niños. Sí. Lulu, ¿y cuáles son las causas más comunes que generan el bruxismo? Está bien investigado que el bruxismo en adultos es el estrés. Entonces, por eso hablo de porcentajes altos, ¿quién no está en estrés, no? Y más con la pandemia. El estrés, pero el estrés solo no provoca el bruxismo, debe de estar combinado con una maloclusión, ¿sí? Y podemos hablar de maloclusiones, pero yo les diría interferencias oclusales. ¿A qué me refiero con interferencias oclusales? A puntos altos que deja el dentista cuando usted va a tratarse, ¿sí? Va a ponerse una amalgama, una corona, una resina y el dentista que no conoce de oclusión, hay muchos que no conocen de oclusión. La oclusión es cuando cierras la boca. El perfecto engranaje, ¿sí? El perfecto engranaje, ¿sí? Está cuando nacen los dientes. Hay una cúspide, hay una fosa y van cayendo en las fosas para poder triturar los alimentos, ¿sí? Entonces, si el dentista nos pone una resina alta, hay una interferencia oclusal, ¿sí? Entonces, el organismo inconscientemente trata de desgastar esto que le está estorbando. Para que engrane, ahora sí que textualmente, correctamente la mordida. Exactamente. Qué interesante. Entonces lo que yo veo, tanto en México como aquí, es que nada más le colocan el guardaoclusal a la persona y nada más. Y no es lo correcto. Tampoco. ¿Sí? El guardaoclusal va a ser de mucha ayuda porque va a evitar que se sigan desgastando los dientes, ¿sí? Y va a relajar la musculatura que está agotada de tanto esfuerzo que está haciendo durante tanto tiempo, ¿sí? Y en Europa al guardaoclusal le llaman placa neuromio-relajante, porque sí, hace ese efecto de relajar la musculatura, te sientes muy a gusto, pero si te quitas el guarda, o sea, no lo vas a usar de por vida. Claro. Hay que buscar la causa y tratarla. Entonces sí se trata y sí se cura. Tienes que dormir, o sea, si tuvieras perfectamente la mordida o la oclusión, tienes que dormir con la boca cerrada, porque por ejemplo mi guarda le pusieron como un tope que yo no cierro, o sea, no puedo cerrar bien la boca. Sí, la boca. O sea, aquí topan mis dos dientes con, o sea, porque sí se queda abierta poquito la boca. También la mía. El que me dieron, porque yo tenía bruxismo y por eso te decía que se curaba. Ya hace mucho tiempo que no padezco, quizás ya voy en buen camino, pero sí me lo dieron ocasional. Me dijeron, en los momentos que manejas, por ejemplo, que es mucho estrés,
Sí. póntela en el tránsito de tu tiempo que vas manejando, y también al dormir, Claro. que es regularmente cuando sucede, Sí. y cuando está en momentos de mucho estrés. Sí. Qué raro, porque, bueno, no es raro, porque ya vimos que sí es correcto, y de ahí viene regularmente. Bueno, los casos más elevados, ¿verdad? El guarda cruzal no debe de ser alto. O sea, ese tope Tiene que me ser pusieron alto. está mal. Tiene que engranar perfectamente Sí. con la parte inferior, ¿sí? Yo estoy viendo, tanto aquí como en México, ¿verdad? Que los hacen muy gruesos, Sí, muy altos sí, y muy sí. planos. Yo no puedo cerrar completamente la boca No, a tampoco. mí yo porque me tampoco. pusieron ese tope que nunca entendí para qué era el tope. Yo también tengo el tope. Y pero- sabes que yo no lo aguanto mucho tiempo. De hecho, no lo aguanto toda la noche. Te cansa. A mitad de, yo creo que a las 2 horas, mi mismo cuerpo yo creo que me lo pide y termina en un lado. No, y aparte o sea, yo porque siento me cansa. que justo ese tope choca con mis dientes. Entonces digo, pues de que choque Tope. el tope a que choque mi diente. O sea, Bueno, pero no porque te sí, estás desgastando tu igual no tu esmalte. desgastas todos, Claro. pero al final de cuentas sí es, o sea, como dices, a medianoche ya salió volando. Sí, porque sí es cansado. Yo no sé por qué pasa esto. Fíjate que he tenido la suerte de estudiar con gente muy tremenda. Mi maestro de oclusión en México fue el padre de la oclusión en México, en Latinoamérica, autor de este libro, Qué Oclusión interesante. Orgánica. Oh, mira. Y él estudió aquí en la Universidad de California con los padres de la oclusión en Estados Unidos. Oh, ¿Sí? qué interesante. Entonces, ellos inventaron, uno de ellos, el doctor Charles Stewart, inventó un articulador donde se hace el guarda, fíjate. Entonces toma impresión superior e inferior, lo articula en un articulador que se llama Stewart, y el más sencillo se llama Whitney's, para la práctica privada, y que engranen perfectamente los dientes. Hace Y sentido. y que puedan moverse, fíjate nada más, que tenga Que movimiento. tenga la libertad tú. Y los músculos se van a Fijada. sentir relajados. ¿Sí? Claro, sí. Fíjate que a mí sí me relaja, pero te digo, es un ratito el que la aguanto, Sí. porque sí me mantiene mi boca abierta. Sí. A mi esposo se la pusieron y babeaba por la boca abierta. Sí, Claro. pues es que en la noche yo creo que sí babeamos, no nos vemos porque estamos dormidos, pero Sí. seguramente sí, porque está libre la Claro. saliva. Entonces, este señor, el doctor Eric Martínez Ross, mi maestro, que en paz descanse, inventó un guarda oclusal, que es el que estamos manejando ahorita en Latinoamérica, ¿sí? Lo hacemos a través de unas laminitas que se llaman PVC, ¿sí? Se presionan en un aparato especial de vacío y son comodísimos. Por ahí traje unos para que lo vean. Ay, sí, me interesa Pero- muchísimo Interesante. porque a mí también me dieron un Sí. guarda Sí. porque yo tan rechino los dientes en las noches Sí. que hasta me astillé los dos de enfrente, Wow. sí, yo solita, donde estoy haciendo esto Sí. todas las noches Sí. y padecía migrañas constantes y no, como decías tú, los doctores no sabían ni qué, soy psicóloga, y yo dije, pues no tengo depresión, o sea, Sí. ¿de dónde me está pasando esto? No estoy estresada, Sí. ¿por qué me está pasando esta migraña? Sí. Y es por eso, ¿no? Interesante. Pero las guardas que me dieron son tan grandes y tan... Exacto. Ay, son muy incómodas. Sí. Son muy burdas, sí es Sí, cierto, están sí, sí. exageradas. Y yo decía, quizás mi ignorancia no alcanza a ver que así es lo correcto. Claro. Fíjate, Porque qué uno bueno no que dice, hay que regresarlas. Sí, hay que regresar. No, y luego tan Son carísimas que carísimas. sí, carísimas. Porque Sí, sabes sí, que sí, aparte de sí, eso, sí. eso el dentista no te lo, tu plan dental no te lo No cubre. te lo cubre. No. Entonces tú tienes que pagarlo extra. Así Claro. es. Correcto. Muy Sí. caro. Bueno, y hablando de ansiedad y ese hábito de hacer mal la mordida, no solo es eso lo que te provoca el bruxismo, sino también hablábamos de alergias, Sí. de inflamación de las amígdalas, o sea, no solo es el hecho de ansiedad o que estés estresado, también las alergias, o sea, yo no sabía eso. Fíjate que durante muchísimos años, te digo que ejercí 35 años antes de venirme a Estados Unidos, y me llegaban muchos pacientes porque sabían que era mi área, con problemas de bruxismo, adultos, ¿verdad?
Pero entonces me mandaban niños y no sabía qué hacer, ¿sí? Y yo siempre, como fundé una asociación en Morelia, ¿verdad? Wow. Asociación Michoacana de Odontólogas, que ahora es el Colegio del Estado de Michoacán. Por su prestigio, invitamos a gente de todo el mundo a dar conferencias a Morelia. Entonces, fíjate que encontré en Nueva York a una persona, me invitaron a un hospital de niños y voy viendo disfunción temporomandibular en niños, ¿sí? So, wow. Pues me presentaron al jefe del departamento, el doctor Paul Crespi, que es una personalidad, me hizo favor de mandarme toda la investigación y fue que hice mi libro. Solamente en niños, en adultos está bien entendido que el bruxismo es estrés con interferencias. Pero en niños sí pueden ser otras en causas. Niños, sí. La investigación que me mandó de muchos expertos aquí en Estados Unidos es que los niños a veces bruxan porque tienen problemas de amigdalitis, se les inflama el oído medio y entonces al hacer esto descansan, ¿sí? Entonces por eso bruxan y otros por alergias. Pero siempre está también la parte estrés. Si ¿Aún con los niños? Es que también los niños tienen estrés. Sí, claro, sí. Si Sí, hace pensamos que sentido. los niños no se estresan, por supuesto. Por supuesto. Y el tratamiento con los niños sí es un guarda oclusal, pero es un guarda muy suave, con un material muy suave y también con anatomía, ¿sí? Para que puedan cerrar. Y por muy corto tiempo. Son 3 meses, descansa, 3 meses, descansa, y a los 6 años, fíjate que dejan de usar. ¿Por qué? No sabemos. Y el guarda ese que utilizas, ¿es diferente al que utilizan ya cuando les hacen la ortodoncia? Sí. Porque mi hijo usa, después de que le hicieron la ortodoncia, te ponen uno como para seguir manteniendo los dientes derechitos, pero no sé si es del mismo material o la misma función de que estén cerrando bien. Es otra función. Es otra función. Sí, el ortodoncista lo pone para mantener los dientes en su lugar, como un mantenedor de Pero espacio. es el mismo material. No sé allá, aquí en Estados Unidos, pero en México es el mismo material. Sí. Y pero nada, fíjate, después de la ortodoncia, como hay movimiento de dientes, se están moviendo los dientes, es muy común que haya interferencias. Entonces, después de que terminan la ortodoncia, tienen la obligación los ortodoncistas de checar ese engranaje nuevamente. Sí, que muchos no lo hacen. Porque ya te acaban el tratamiento y dicen, bueno, ya están derechitos. ¿Qué es lo que ellos Sí, llaman vamos. que la mordida esté alineada? ¿Es eso? Sí. Ok. Mira, Es que los ortodoncistas Así, Sí. algo de la mordida, ¿no? que la mordida esté en función. Volvemos a lo mismo. Y fíjense, vamos a hacer aquí rápidamente una práctica Un para ejercicio. ver quiénes tienen Ya te buena empezó. oclusión de ustedes. ¿Sí? Ay, gracias. Para saber si tenemos una buena oclusión, no lo dije yo, lo dicen los padres de la oclusión en México. Claro. ¿Sí? Estoy hablando de 1930, ¿sí? Cuando descubrieron esto. Entonces, si tú haces un movimiento hacia adelante de puntitas y tus dientes tocan esa de puntita, y ninguno de atrás toca, perfecto. ¿Sí? Qué bueno que yo pensé que Pero no lo si tenía. toca alguno de atrás, hay que quitar esa interferencia, ¿no? ¿Sí? No tengo ninguno. Perfecto. Ahora, vamos a hacer un movimiento hacia un lado, de canino a canino. ¿De canino a canino? De canino. Exacto, ese movimiento. Ahí. Me parece que a mí me quitaron Sí. los caninos. Como que siento que me toca algo acá atrás a mí. Ajá. Entonces, Eso también se tiene que... El canino es el único que debe de tocar, ¿De qué? ninguno otro. Creo que a mí me quitaron los caninos. Creo que yo no tengo caninos cuando me pusieron ortodoncia. No, A a mí ver, ni siquiera me salieron. No, ahí están. Sí están, Sí. porque me Son sí los me quitaron. piculitos. Sí. Los de Sí, vampiro. porque esos son como básicos. Los de ¿no? vampiro. Porque Pues son yo no los- los tengo. No me salieron. Gracias a ese largo, ¿sí? No se desgastan los dientes.
Imagínate, tienes te los un hacen. porqué. Oye, Claro. pero entonces estuvo mal que me los quitaran. Bueno, si es que me los quitaron o no nací con ellos, la verdad es que ni sé. Porque no los tengo. Pero le pregunto a mi madre y mi madre no lo recuerda. Entonces, no sé. Cuando no si no tenemos el nací o- canino, el ortodoncista tiene la obligación de jalar el premolar Ajá. y hacer la función canina. Fíjate. Vaya. No, pues es que son interesante. cosas. Es que es un tema. Oye, son cosas Sí. que pasan los años y nunca te dijo el dentista. No. O que también esa es otra cosa en México. Tenemos un dentista un día, otro dentista otro día. O sea, no tenemos ese médico dentista familiar de toda la vida. Sí. Que te vaya pues viendo el Sí, crecimiento. claro. No, o sea, es como que hoy me gustó con este y luego mañana con otro y así. No, y fíjate El que seguimiento. también hay muchos dentistas que nada más buscan que tu sonrisa se vea bonita. Perfecta. Y no Ajá. funciona. Frente a una Exacto. cámara fotográfica y Y no te las dicen eso de la mordida, especificaciones. porque Sí. a mí mi mordida no está perfecta y tan es así que yo padezco el bruxismo, o sea, yo siempre estoy rechinando y tengo que usar las guardas en la noche. Sí. Entonces, fíjate, las vas a usar de por vida y no es lo correcto, ¿sí? Tenemos que ver un ortodoncista que vuelva a retratar, ¿sí? Y ponga en función la boca. Es Lo importante, ¿sabes qué? Fíjate Sí. qué bueno que nos dices, porque, por ejemplo, a mí ya no me han vuelto a decir, ven, tienes que regresar, Claro, tenemos que hacerte un seguimiento un o algo. post, Sí. Sí. examen. Sí. Híjole, qué importancia. Es súper Y a mí importante. tampoco. Gracias de verdad por Sí, estar aquí súper con bueno. nosotros. No, muchísimas gracias, doctora Laura. Y ya Sí. para finalizar, ¿hay algo que nos quiera recomendar a nosotras, a nosotros que estamos Presentar tu libro, si Ah, quieres sí, mostrarnos sí, tu sí. libro, por Sí, favor. claro. Sí. ¡Ay, tienes tu libro! Sí. Lulú, tienes que regresar Ah. porque son temas tan importantes para la comunidad. Definitivamente. Muchísimo gusto, Sí. con muchísimo gusto. Enséñalo a la cámara para que. Sí, ¿Y dónde lo estoy- podemos encontrar? Bueno, les doy mi teléfono con mucho gusto. Claro. Yo le estoy insistiendo mucho a la doctora Sonia y a la doctora Debra del Centro Multicultural La Familia, que pongamos ahí un consultorio con gente de la universidad y que podamos dar este tipo de servicio. información. Híjole, eso sería excelente, Sí, así Luli, lo es. porque ves Yo que me hay apunto. mucha necesidad Yo también. Yo y también más me a apunto. toda esa gente que no tiene aseguranzas o recursos o maneras de cómo atenderse, porque ya por sí los latinos traemos una cultura como muy baja de verdad de ir a atendernos con el dentista, Preventiva. entonces preventiva más que todo, y pues qué interesante Súper sería para que interesante. educaran a la gente y todo, o sea, va junto Doctora, con ¿y los dónde pueden servicios. conseguir el libro? Pues conmigo, este libro yo lo hice con el apoyo del doctor Paul Crespi, pero me sirvió para presentar una investigación en la Universidad Michoacana, de donde muy fui bien. egresada. Gracias a eso me jubilé como profesor investigador de tiempo completo. Excelente. Y bueno, trae mucha investigación científica el libro, pero muy entendible para quien lo quiera leer. Como les comento, siempre yo les preguntaba a los odontopediatras que invitaba gente muy famosa, japoneses, de muchas partes del mundo, que iban a Morelia, les decía, ¿tienen algo de bruxismo, niños? Porque yo me mandan niños y no sé qué hacer. Entonces me decían, sí, pero en japonés. Pues sí, pero pues tradúzcalo. Sí, claro. Yo no hablo japonés. Entonces finalmente la universidad lo editó, la Universidad Michoacana lo editó, lo presenté en el primer congreso de odontopediatría y se agotó. Bueno, quiero comentarles de que amo mucho mi profesión, estaría encantada de poderlos apoyar en lo que se les ofrezca. Trabajo en el Centro Multicultural, repito, La Familia, y el libro me pueden hablar a mi teléfono 248-875-1408 y con mucho gusto les hago llegar este libro También le podemos mandar, usted maneja el WhatsApp, ¿verdad, doctora? Exacto. Le podemos mandar un mensajito para las personas tímidas que dicen, ay, me da pena. Bueno, manden un mensajito también a la mucho doctora. gusto. Exacto. Doctora, yo tengo Sí. una duda porque, bueno, como acabo de mencionar, yo padezco el bruxismo y hasta el día de hoy, de verdad, yo creía que no tenía remedio, que no tenía cura. Entonces,
¿Usted consulta o usted nos puede referir con personas que consulten? ¿Cómo podemos acudir con los expertos que sí trabajan con el bruxismo para remediarlo, para Con curarlo? especialistas. Claro. Sí, el especialista, doctora. Hemos resuelto muchos casos, la doctora Debra del Centro Multicultural La Familia, la verdad que se toma muy en serio cada caso que llega. Y el seguimiento es el siguiente: tienen que hablar al Centro Multicultural La Familia para pedir cita conmigo. Les doy el teléfono, es el 248-858-7800. Mi nombre Lourdes Byers, y en Facebook me pueden encontrar como Lourdes Aceves, que es mi apellido en México, y sacan cita conmigo en el Centro Multicultural. Ahí podemos revisarlas, vemos cuál es el problema y cuál es la persona indicada para el tratamiento. Perfecto, Qué bueno. muy bien. Muchísimas gracias, doctora. Muchísimas gracias, doctora Lourdes. Encantada. Muchas gracias Qué bueno que está aquí con No, nosotros. hombre, No será la Sí. última vez en No, para No, nada, tienes para que nada. regresar, Lulu, de verdad, Así prométenos, es. porque son temas para la comunidad tan indispensables como es el cuidado bucal El cuidado. y de salud completamente, porque vemos que está relacionado con muchísimas partes, órganos que tenemos nosotros en general. Exacto. Entonces, sin nombre. Y quiero agregar además que es sin costo. Ay, muchísimas Híjole, qué gracias. barbaridad. Ahorita van a lloverle las... Necesitamos más gente como tú que ayude. Definitivamente. Muchísimas gracias. Bueno, Muchas muchísimas gracias. gracias amigos por haber estado ahora con nosotros. Ya saben que el cuidado vocal es principal, con excelente información que tuvimos aquí a nuestra doctora Lourdes Byers, hablando acerca del cuidado importante del cuidado vocal. Muchísimas gracias por haber estado con nosotros. Por favor, no se les olvide hacerle like a todas nuestras páginas de redes, Facebook, YouTube y Instagram. Gracias. Buenas tardes. Adiós. Gracias. Gracias.